Reciban todos ustedes un cordial saludo. Soy la doctora Marigen Grolmus Hernández de la Universidad de Concepción, Chile, y en esta oportunidad presentaré un reporte de caso titulado Manejo integral de respiración oral y anquiloglosia en niño con maloclusión y ronquido persistente. Este caso lo realizamos en conjunto a la doctora María Antonieta Pérez Flores. A modo de introducción, vamos a señalar que durante la etapa preescolar, las disfunciones respiratorias y miofuncionales van a influir directamente en el desarrollo esquelético y, por supuesto, dental. Una respiración oral mantenida, asociada a anquiloglosia funcional no tratada, y además la falta de tono muscular orofacial, son factores que nos van a alterar la función y la morfología. Este caso describe en sí un enfoque terapéutico precoz, el cual incluyó cirugías, utilización de pistas oclusales como guías y reeducación miofuncional del paciente. En este reporte de caso presentamos a un paciente masculino de 4 años de edad que junto a su madre consulta por mordida cruzada anterior y lateral derecha, ronquidos y respiración oral persistente. Su madre además refiere sueño inquieto. Se evalúa derivación con otorrinolaringólogo que indica hipertrofia adenomigdaliana, además de realizar un diagnóstico odontológico y fonoaudiológico por anquiloglosia funcional. En su evaluación y diagnóstico interdisciplinario se presenta la derivación del otorrino con resultado de hipertrofia adenomigdaliana. En la parte odontológica evidenciamos una mordida cruzada anterior y lateral derecha, anquiloglosia funcional y respiración oral. Y en el ámbito de la fonoaudiología se presenta hipotonía lingual y deglución atípica. En su tratamiento se estableció un plan terapéutico en conjunto con las especialidades involucradas. En agosto del 2024, el otorrinolaringólogo realiza una cirugía de adenotonsilectomía. En enero del 2025 se realiza una frenectomía sublingual con seguimiento fonoaudiológico y sus respectivas terapias. En enero también 2025 se colocan pistas oclusales en molares temporales para realizar el levante de mordida. Y se continúa con ejercicios miofuncionales y educación continua a padres y cuidadores. Dentro de su evolución y resultados clínicos, tras la realización de la cirugía con otorrino, su frenectomía sublingual y luego de 4 meses de utilización de pistas oclusales en molares deciduos, se observó un cierre progresivo correcto de mordida, una mejora en el tono perioral y postural lingual, se logró estabilizar la respiración nasal, hubo una alta cooperación familiar y con ello, por supuesto, un satisfactorio avance en la funcionalidad orofacial. Presentamos las comparativas fotográficas pre y post tratamiento como evidencia clínica, presentando fotografías en MIC lateral derecha y lateral izquierda. Como conclusiones, este caso claramente nos llega a demostrar que el diagnóstico precoz y el tratamiento coordinado entre cirugía, intervención odontológica y sus terapias miofuncionales pueden revertir alteraciones estructurales y funcionales en edades tempranas. Este éxito fue posible gracias a la participación activa del equipo clínico y a una correcta adherencia familiar al tratamiento. Por su atención, muchas gracias.